Geupeuseulamat lé Allah. Sidroe ureuëng teungku pat di Kuala Idi, bék lôn peugah nan, lôn takot teukabô ureuëng nyan, troh haba bak ureuëng nyan. Bak lôn geuceurita jameun. Ya. Rupanya teungku gobnyan galak that meuseudeukah, rata geumeuseudeukah. Di Idi, rata meuseudeukah. Nyang pat teungku keunoe bak dayah-dayah keunoe likot rumoh sakét, dayah Abino, Ninai Seulimbok Rambo, nyan dayah Bilék rata. Teutrok ureuëng nyang lakée seudeukah, dum lagée nyan, geucok péng geujok ju, geujok ju. Ilôn tuan na nyang pernah lôn seumayang bak meuseujid Kuala Idi teungku. Hana sapeue-sapeue, khutubah kon sapeue kon, lôn duek, watée meunan lôn teubiet teungku na aneuk buah geuh nyan, jak pakat jieb ié lôn. Rupanya culok amplop blub culok. Lôn buka 500 ribée jok péng. Lôn woe lôn tanyong bak bapak almarhum bapak, nyoe na ureuëng jok seudeukah nyoe. Lé ada 1 juta watée nyan. Peue salah geujok geupike lôn kon ku. Soe jok si pulan. Oh ka beutôi teungku. Jih meunan akai teungku geukheun. Jih meunan akai teungku. Soe-soe nyang meurumpok jok seudeukah. Rupanya bak saboh uroe hai mi meutuah, gobnyan kon ureuëng malém. Kon ureuëng malém nyan, toke tukang bloe-bloe eungkot, toke bloe-bloe eungkot. Bak watée nyan teungoh karu-karu Kuala Idi, teungoh keuna prang-prang watée nyan, teungoh prang. Geuminah keudeh keuna bot-bot Idi woe banda, woe banda ho lam pulo. Cukôp le bot Idi ho lam pulo sampoe uroe nyoe. Keujeuet lôn teuh lôn jak u banda, lôn jak keunan u lam pulo, lôn jak duek-duek ngon ureuëng-ureuëng bot-bot nyan tu. Lôn jak peugah-peugah haba ngon awaknyan. Rupanya geuceurita bak watée keujadian tsunami beungoh nyan, beungoh nyan, gobnyan péng meusineuk that. Geubeudôh geuneuk jak u keudè, teungku, watée geuneuk jak u keudè, geuneuk jak bli jieb ié bak keudè. Meurumpok abang geuh. Meurumpok abang geuh kheun bak abang, "Kabi péng 10 ribée, keuneuk jak jieb ié." Icok péng lé abang geuh lhée ôn 20, ijok ôn 20, geukheun bék 10 ribée mantong. 10 ribée. Geucok 10 ribée sagai geutamong lam keudè. Teungoh geuneuk tamong lam keudè, trok ureuëng lakée seudeukah. Nyan beungoh tsunami nyan. Geubri seudeukah bak biôh. Dub nan hana péng mantong trok ureuëng lakée seudeukah, sabab gobnyan seuréng geumeuseudeuka. Geusuet péng ôn 10 ribée geukheun, "Teungku, na péng balek bak droeneuh?" "Ilôn keuneuk jak jieb ié na péng." "Nyang pat 5 ribée neucok keudroe." Geusuet lé ureuëng seudeukah nyan teungku geubalek péng nyang pat 5 ribée. Geubalek 5 ribée. Geucok péng 5 ribée geutamong lam keudè geujieb ié. Teungoh geujieb ié nyan meuteuka teugeumpa. Watée teuka geumpa teungku, geudong geu-eu bak jalan, ureuëng teungoh jak, teungoh dong pampum reubah ureuëng, reubah ureuëng. Iki nyang geudong keudroe. Nyang bang nyang tukang jok seudeukah nyan geudong keudroe, geu-eu gob pampum reubah bak jalan. Rupanya geu-eu teuk ureuëng tuha nyang jok lakée seudeukah bunoe, i gob laén keudeh u banda i plueng u cot, i ureuëng nyoe bunoe geubalek u laôt geujak keudeh. Keudeh geubalek, i gob teungoh reubah gobnyan keudeh geujak. Nya, rupanya bak watée nyan teungoh nyan geumeudoa geuh nyan. Geukheun lé ureuëng nyan nyang teungoh jok seudeukah, "Nyoe hana lé masa meudoa, nyoe dak neumeudoa that hana geutueng lé lé Allah keupada nyan. Bék meudoa lé, keuban cit azan sagai, na azan." Nya, nyoe teungoh bala peugah azan. An keujeuet watée tutong keunan geuyue azan kan? Nya, azan. Meukeudong meuazan tu. Allah, iya, nai Kuala Idi meusigoe tong azan. Oh, meuka geukulantak aju kong gaya. Butaka ju Allah alai. Oh, ju ku. Gobnyan seulamat, abang geumeuninggai. Gobnyan seulamat keudeh teungku geuteumeung peuseulamat gob ubena. Trok bak Honda geuh, Honda brok teungku, iba lé ié geuteumeung lom Honda nyan. Honda kok brok geuteumeung lom Honda nyan. Sampai watée woe Kuala Idi geuceurita-ceurita, karena lôn seuréng di Kuala Idi geuceurita bak lôn, ilôn meunoe teungku geujalan. Nyan bak geuyue azan, pakai nyoe nyang keujeuet lôn peugah droeneuh beujeuet keu tukang azan beujeuet. Geukhém idemi, geuham keumai kèe. Ya, hantom geuazan, tapi rupanya uroe nyan geuazan. Nyan hikmah meuseudeukah. Teungoh lagée nyan rupanya ngon seudeukah nyan geupeuseulamat droe. Abang geumeuninggai keu ureuëng tanoh anoe. Jadi, nya, nyoe ceurita geuh nyan, teuma bék lôn peugah soe nan geuh nyan. Nya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya masjid ku. Nya, droeneuh nyang na masjid lagée haba nyan. Puta na, na semen, na noe, neubantu, neubantu masjid lagée haba nyan. Masjid cahya. Nyoe singoh di akhirat ku, masjid nyoe, ubena masjid geupeudong bak titi siratal mustaqim lé Allah. Mubarih ubena masjid lam donya mubarih dah. Jadi dikheun lé malaikat, masjid lewat, geuyue lewat titi siratal mustaqim. Nyoe keuh na masjid nyang musibah, tanyoe lakée meu'ah contoh masjid Kuala Bugak engko. Nyoe watée ka lheueh masjid tanyoe dumpeue singoh kan. Geukheun lé malaikat, masjid Kuala Bugak beurangkat. Isot lé masjid. Lagée ceurita Ka'bah meunoe ka hai beurangkat, ipreh ureuëng nyang meuninggai dih ijak beujak sajan jih. Isot lé masjid. Ya Allah, kiban lôn beurangkat, hai malaikat, kiban lôn beurangkat, hana supir. Adak surah moto hana supir. Man soe supir? Abu Imum Syik Meuseujid. Nya, nyang jeuet keu Imum Syik Meuseujid. Supir. Salam, beuna supir dua, supir dua, meunyoe istilah moto rayeuk. Imum gampông, imum duson. Ubena imum ka ék u dalam. Kheun malaikat, "Beurangkat, nyoe supir ka na." Isôi meuseujid, "Hanjeuet lôn jak, gohlom na keunet." Na supir hana keunet, lagèe moto rayeuk. Man soe keunet? Bileue. Kong sampôh ék cicak. I donya Teungku watèe takheun bileue sang cukôp brôk hi di nyoe. Nyoe, nan-nan tu. Meukadak kamoe agam si meukawen, teuh ngon soe meukawen? Aneuk Pak Geuchik. Aneuk Pak Geuchik Kuala Bugak, bangga tu kan. Ngon soe ka meukawen? Aneuk Abu Imum Syik, icok kèe, bangga tu. Memang baik tanya kau, aneuk soe ka meukawen? Aneuk Teungku Bileue. Bak takheun mata leumo dia, aneuk Teungku Bileue. Nah, ka na meuho teubayang, teubileue teubayang cit peunyampoh saja urusan lam kulah, lam WC, kan? Sampôh ék cicak. Tapi teutanyoe lam kitab, jilamé budiadari rupanya ureueng pinah najih lam meuseujid. Ureueng nyang pinah meusimat jamok maté, Teungku, nyang keujeuet ka hanjeuet poh jamok lam meuseujid, bangké hareuem, dosa di ureueng poh jamok lam meuseujid. Meunyoe neupoh bak badan payah peuteubiet u luwa, hanjeuet tiek lam meuseujid. Nyang keu mengotori meuseujid hareuem hukôm. Pajoh khauri jeuet lam meuseujid, jeuet bèk kuto meuseujid. Ya, meunan. Piep rukok nyang bèk neurata, sifeuet nyoe ka meunan, abéh rata geutia, abéh lalong kiek nyang kuto. Bubèk kuto meuseujid. Poh jamok leubeh bahaya lom. Nyang ladôm teupoh bak bintéh, plak, tarek lam model. Ngét, ya. Nyoe hana tarek, hana mangat, ya. Bui treun darah, kena? Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ureueng pinah ék cicak, ya. Nyan jilamé budiadari dalam syuru. Ya, ni awak pinah. Nyang kudroe tanyoe Teungku, Teungku Bileue teungoh geupinah ék cicak, tatulak geuh nyang pinah di droe na teubé ba jilamé kem teugah na. Tapi tanyoe sifeuet tanyoe kan meunan, teuta-eu ék manok, tahun Teungku Bileue tumpang jaroe lom, tumpang jaroe wie keunoe. Teungku Bileue keunoe lé. Ha? Ha. Ék manok. Sampôh siat. Ha, beutunggah Teungku Bileue. Ni Teungku Bileue pih hana teupeue teuôt, hai nyoe ka meuseujid makai mantong, mangkah pih nyoe meuseujid. Makai mantong peugleh kah, nyoe peugleh kah, eu ma. Ni droeneuh bileue, mai kah bileue, nyang ka bileue, nyoe sampôh hai manok. Nyang kudroe meunoe ku, adak meudeh tanyoe sampôh, uma nyoe ku sampôh, ilong luwat, ku muntah dan sebagainya. Bila peureulèe tahu ureueng laén, keunoe jak lé, hai, empat pèng 100 ribèe, ya, ék manok neupinah siat. Nyan meunyoe 100 ribèe tajok, tajok pinah ék manok kon, ék manok geurupoh manok pinah kan. Nya, meunan ngat sama-sama na pahala. Meunyoe meunan bileue. Ahli nyan watèe ka na bileue, itanyong lé, ikheun lé meuseujid, "Wahai malaikat, nyoe supir ka na, keunet ka na, peunumpang gohlom na." Soe peunumpang? Ureueng nyang seuring lazim di masjid, iktikaf di masjid, seumayang jamaah di masjid. Nyan peunumpang. Watèe ka siap mandum ureueng-ureueng nyang seuring jamaah di masjid, barô beurangkat meuseujid. Nya, lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang na lam meuseujid mandum, nyang keujeuet watèe tsunami ka ureueng lôb lam meuseujid seulamat. Na ureueng ka geutamong ureueng lam meuseujid. Rupanya na ureueng ragu geuh watèe tsunami, bang keu ié raya that geuteubiet di luwa meuseujid, keumah ma geuh. Nyang lam meuseujid inan seulamat. Nyan nyang tueng dari dalam meuseujid, rupanya i donya kon gobnyan ka ragu keu meuseujid, maté geuh. Di akhirat lagèe nyan Teungku, ngat seulamat, rupanya ureueng nyang ipeuseulamat lé meuseujid, ureueng nyang seuring di masjid. Ka beurangkat meuseujid, brung, beurangkat meuseujid Kuala Bugak. Na ureueng geumeuhôi meuseujid, "Meuseujid, meuseujid, oh, lôn sidroe teuk, lôn sidroe teuk." Itanyong lé meuseujid, "Pat gampông?" "Kuala Bugak." "Man pat droeneuh?" "Hai, gampông kah." "Hi pageue ngon kah, ilôn keuh bak binéh pageue droe keu meuseujid." Itu meuseujid hantom jak-jak ka. Beutôi lé ureueng nyan, na, seuring teuh papa, tuboh-tuboh keunan lé ateueh toh ék keunan, upaya, ya, WC gét meuseujid. Ya, keujeut peugah meuseujid lé WC, meunyoe peugah lé, takot jih ateueh toh ék lagèe keunan. Meunyoe meunan, nyang keuteumpat nyang keudua, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, masjid. Artinya nyang keulhèe. Teumpat lam donya nyoe nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran, atau rumoh ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyang keujeuet Aceh nyoe jameun meusipreuk cahya jibeudôh. Pakon? Rata rumoh ureueng deuh. Rumoh jih Yasin, rumoh jih Ar-Rahman, rumoh jih surat Waqiah, rumoh jih surat Kahfi, rumoh nyoe Anakum, rumoh jih Abu Tausi, rumoh jih Abu Ali, rata rumoh dua Abu, Abu ikot. Rata ureueng beuet ku, maka ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe hana lé tanyan cit bak dayah sagai, balée-balée beuet nyang keudua bom, nyan keuh nyan nyang na ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh Ka lhèe boh, Ka'bah, meuseujid, rumoh, nyang keupeuet. Ya, rupanya. Na teumpat dalam donya nyoe, nyang keu gampông tanyoe di Kuala Bugak, nyang peurtama meuseujid ka lheueh lôn eu tanyoe. Nyang keudua, meunyoe na balèe ureueng beuet, na ureueng seumeubeuet, cit ka mantong that. Nyang keulhèe, na teumpat dalam donya nyoe nyang cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim, geupeubuet gèt keu aneuk yatim. Meusti teukeudi aneuk yatim hana ma, hana yah, tinggai bak sajan tanyoe, tanyoe cukôp gèt, Teungku. Ya, tabloe macam-macam keu aneuk yatim, tapeutroh ngon aneuk yatim, lheueh nyan tajok aneuk yatim nyan bak peundidikan Allah nyang paleng beungéh keu manusia, Teungku. Meunyoe basa tanyoe paleng beungéh, murka that Tuhan sampai teubiet lam ayat. Ureueng nyang hamé kalon aneuk yatim, maka kana ayat nyang sering tabaca teuma hana muphom tanyoe kadang. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Yakni, ureueng nyang ada tak tahukah engkau, kheun Tuhan, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, na katusoe peundusta agama, kheun Tuhan. Peundusta agama nyan, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng nyang han peuruman aneuk yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan ureueng nyang han item bi bu keupada fakir miskin. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cukôp gèt. Teuma lôn tuan yakin, Teungku, 100% yakin, di Kuala Bugak pasti na rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Nyang ka teuntèe soe po rumoh? Rumoh inong, kamoe teuntèe lé. Rumoh inong janda ka pasti na aneuk yatim, tapi janda nyan teubagi dua, bèk salah, Teungku. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Berarti ka pasti aneuk nyang keu rumoh nyan ibudah cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Nyang keudua, na janda di Kuala Bugak, janda tapi hana aneuk yatim, gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Gara-gara lakoe ka meukawen laén, ka karu, bèk neuwoe lé keudeh keunoe, hai, meukucom bèk, bèk inong laén nyak puwoe keunoe, bah tinggai keunoe plu. Nyan, gobnyan lakoe hana lé, aneuk geuh ubit-ubit, tapi kon janda, kon janda, kon aneuk yatim, Teungku. Janda, janda. Tapi gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Teungoh lôn kalon-kalon hana Meulayu. Nyan rumoh nyan hana ibudah cahya, ya. Nyan dak teupeuhu lampu pih han trok langèt nyan. Ah, meunyoe meunan cit neukalon teumpat nyang bercahaya, mudah-mudahan bahagia that gampông tanyoe, na aneuk yatim lam gampông tanyoe, na balèe beuet lam gampông tanyoe, na ureueng tuha nyang mantong tem ibadat, na aneuk muda nyang taat, leubeh-leubeh na masjid. Mudah-mudahan talakèe masjid beubagah lé. Tausahakan lagèe abah bunoe. Ya, meunan beuneutem seumiké keu masjid. Ya, insya Allah. Insya Allah singoh ngon wab na masjid-masjid. Bèk tapike keu donya, donya cit peureulèe pèng tanyoe tajok masjid, tapi singoh Teungku masjid nyang akan peuseulamat geutanyoe di akhirat. Nyoe keuh dakwah geutanyoe malam nyoe nyang geupeugah acara lé ureueng nyoe, walaupun taboh makna bunoe dalam rangka halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tapike halal bihalal nyang keu lagèe abah bunoe Teungku, halal bihalal menyangkut ibadat geutanyoe deungon manusia. Ya, desya geutanyoe ngon manusia. Ha, ibadat geutanyoe han geutueng lé Allah meunyoe menyangkut ngon manusia. Desya sidroe aneuk ngon ureueng chik, han geupeumeu'ah lé Allah meunyoe hana geupeumeu'ah lé ureueng chik. Desya murit ngon gurèe, Teungku. Alheuh nyan desya ureueng inong ngon lakoe, desya teutangga ngon teutangga, ureueng Islam ngon ureueng Islam, tameupake, tameudeundam-deundam, nyoe ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah. Maka cit neukalon teuk dalam ibadah geutanyoe, na ibadah hablum minallah wa hablum minan nas. Tabaca keu tanda bahwa menyangkut geutanyoe ngon gob. Tabaca Fatihah sidroe taseumayang di rumoh. Jadi menyangkut ngon Allah nyang pertama, nyang kedua ngon manusia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan artinya ibadah geutanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tanyoe teungoh tapuja Allah. Artinya menyangkut ngon Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Raja di uroe pembalasan. Teungoh tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Droeneuh raja di uroe kiamat singoh, ya Allah. Uroe nyoe jeuet na raja-raja laén, ya Allah, tapi uroe kiamat ubena raja laén hana, nyang na cit Droeneuh, ya Allah. Maliki yaumiddin." Mantong dalam posisi geutanyoe taibadah kepada Allah. Ai nyan dudoe, "Iyyaka na'budu." Nyan, bak "Iyyaka na'budu" ka menyangkut ngon manusia. Pat menyangkut ngon manusia, watée takheun bak Tuhan, "Iyyaka na'budu," akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah. Kami takheun, kamoe, kamoe ka ramé teuh. Padahai taseumayang sidroe teukeupeu na'budu takheun, pakon han takheun iyyaka a'budu. Akan Engkau, ya Allah, a'budu, aku sembah, wa iyyaka asta'in, akan Engkau, ya Allah, aku minta tolong. Padahai sidroe teuh, tapi tapakai kalimat na'budu, kamoe, ya Allah. Droeneuh kamoe seumah, droeneuh kamoe lakée tulông. Artinya geutanyoe meunyangkot ngon gob. Nyan. Tabaca doa sidroe di rumoh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Rabbana, wahai Tuhan kamoe, atina, neubri keu kamoe, ya Allah. Kamoe takheun. Adak meunteuk sidroe teukeupeu Rabbana takheun. Rabbani mantong. Atau Rabbi takheun, "Rabbi a'tini, ya Allah." Bék atina takheun. A'tini mantong, neubri keu lôn, ya Allah. Fid dunya, dalam donya nyoe, hasanah, i donya beugöt. Tapi Rabbana atina Teungku ramé teutakheun, ya, menandakan udeb tanyoe menyangkut ngon manusia. Nyang keujeuet trok bak geupeulahé tanyoe, pakon han geupeulahé lagée Nabi Adam. I Tuhan jeuet geupeulahé Nabi Adam, mak geutan, ayah geutan, lahé geuh. Pakon han geutanyoe geupeugah meunan lé Allah, hana payah menyangkut ngon manusia. Nyang lagée droeneuh ban duduek bak sampéng bak u plak, lahé namiet, oh ka lahé lom. Meusadeue bak binténg, ka dua boh, ho. Hana meutoh ma, hana meutoh yah. Nyan, tapi Allah Taala geupeugöt meunyangkot geutanyoe ngon manusia. Sidroe ureueng inong Teungku han jeuet geupeulahé aneuk, ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana lakoe geuh. Meunyoe hana kamoe agam kiban cara geupeulahé aneuk lé ureueng inong. Meusidroe ureueng inong hana lakoe jeuet neupeulahé aneuk. Han jeuet, payah konek bak lakoe gob simalam. Payah pinjam lakoe gob. Maka sidroe ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk, kamoe agam leubeh lom han jeuet geupeulahé aneuk. Pajan barô jeuet ureueng inong meusapat ngon ureueng agam, meukawen dua, watée ka meukawen dua barô na aneuk. Nyang keujeuet pacok na aneuk nyoe. Watée tanyong sidroe ureueng, padum boh ka sinyak aneuk, saboh Teungku inong, ku hawa ku agam, beuna agam. Watée ka na agam dudoe, agam, saboh agam, hawa ku inong lom, hawa lom. Watée ka jai aneuk droe teuh han sép ngon aneuk droe teuh tanda meuhajat manusia. Maka aneuk ureueng Kuala Bugak peukawen ngon ureueng Sematang Muda Itam. Keupeue aneuk-aneuk gob tacok teupeue lom keunoe, aneuk droe teuh han lom lé geureupoh bah. Rumoh-rumoh bantuan nyan tanyoe, aneuk miet limong rumoh dudoe meukawen aneuk gob, cok aneuk gob lom puwoe keunoe. Aneuk tanyoe agam ipuwoe aneuk gob laén inong lom keunoe. Aneuk tanyoe inong ipuwoe aneuk agam laén lom keunoe. Han lom rumoh ateueh parabola piah laén malam. Ternyata meuhajat. Beuna lakoe cucoe, tena beuna cah bunyah, artinya geutanyoe sa laén. Nyang keujeuet tanyoe Teungku meunan. Udeb tanyoe udeb bertetangga, udeb tanyoe ngon manusia, maka saling maaf memaafkan. Jadi dosa menyangkut ngon Allah mudah, nyang hék menyangkut ngon manusia. Menyangkut ngon manusia. Sidroe ureueng lakée meu'ah droeneuh neujak u laôt, Teungku, lham bot bak teungoh laôt, ipok lé kapai teungeut neuh. Kana keujadian ureueng, phom ipok lé kapai lham neuh, ateueh tak eungkot inan nyan. Deuk neuh ka meuuroe-uroe inan. Watée ka deuk that hai enteuk lé Teungku lewat bui saboh. Lewat pisang saboh isi. Nyan meunyoe neupajoh soe nyang leubeh mangat urusan. Urusan leubeh mangat soe. Meunyoe tapajoh pisang, Teungku, memang jeuet pajoh haleue, tapi dikala posisi watée nyan pisang nyan na po, Teungku, payah neujak seutôt po. Man meunyoe siap droeneuh i Kuala Bugak neupajoh pisang bak neupajoh nyan, Teungku, meunyoe nyoe pisang awak Kuala Bugak nyoe. Kadang Kuala Simpang. Hana teusoe po. Tapi meunyoe neupajoh bui bunoe mudah urusan, Teungku, hana po. Ha, ya kan? Nyan jeuet pajoh bui watée nyan, pajoh ju bui. Peue haleue pajoh bui? Kon haleue, Teungku, dibolehkan. Pakon? Ad-daruratu tubihul mahdhurat watée nyan. Ya, mudarat membolehkan barang yang tidak boleh. Pajoh ju sigoe droe ju, Teungku, lewat bui nyan. Eunteuk ka deuk ni gisa bui lom nyan, eunteuk malam meureumpok lom, pajoh lom. Han jeuet cok keubah bui nyoe keu malam, han jeuet. Ya, beuna. Ya, beuna. Tapi tulak ju bui nyan. Oh, ka deuk meureumpok lom ngon bui that. Pajoh lom, oh, tak sot lom ka kajak, ah. Ha, pajoh bui nyan. Pakon neupajoh bui mudah lakée ampôn bak Allah. Tapi pajoh pisang ngon urusan ngon gob, hék neujak seutôt po. Meunyoe meunan nyang meunyangkot ngon manusia, hék ngon. Hék ngon manusia. Nyang meudosa ngon Tuhan mudah. Pakon? Allah Maha Pengampun. Malam nyoe tamu taibadat talakée bak Allah, "Ya Allah, Teungku neupeuampôn dosa lôn nyang meunyangkot ngon droeneuh, le tinggai seumayang, ya Allah, le lôn, ya Allah, hana kupuasa, ya Allah, nyoe puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok kupuasa, ya Allah." Meudawa awaknyan jatuh satu puasa na nyang peugah Minggu, na nyang peugah Senin, oh, muka ya Allah, Teungku, kan kau puasa 3 uroe tok, punya rot-rot, gede ke uroe raya meuteugah ngon awaknyan. Neupeuampôn dosa, ya Allah, pluek maté geupeuampôn dosa. Tapi nyang meunyangkot manusia, hék. Lheueh neucue silap gob, jeuet lakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuampôn dosa, ya Allah." Silap gob baki na hana jok-jok aja. Keu leupah jok silap hana-hana. Bak Allah lakée amphon, "Ya Allah, kucue silap gob, ya Allah." Keu leupah silap kai kabi. Hana, "Ya Allah, neupeuampôn," hana. Ya, ya. Han gila, payah tuek silap jok. Kan mangan pun. Tameuzina ngon peurumoh gob. Payah lakée idin. Keunan surah Abu Mudi meunan ikoh lé ureueng jeuet meuzina lakée idin bak lakoe peugah. Kon salah keu meunan surah ku. Meusti ka pernah tameuzina ngon peurumoh gob, lakoe ka ijak u laôt. Lakoe ijak u laôt, i lakoe teungoh ilabôh pukat idéh, itanyoe lam rumoh gob talabôh pukat. Beureutoh pukat. Nyan watèe taneuk taubat pakit, lakèe meu'ah bak lakoe. Hai ho keuh. Pernah kulabôh pukat sigoe bak tuasan kah watèe nyan. Habéh, habéh, kupeutreun unjam malam nyan habéh. Kuteumeung meulampu lom. Hai Teungku, han ipeumeu'ah, Teungku, meunyoe nyan han ipeumeu'ah pakit. Ya, nyan meunyoe ka neukira-kira meusti kulakèe meu'ah, ipoh dan sebagainya, nyan barô peugah bak Allah mantong. Ya. Tapi bèk ulang lom, bèk jak ulang lom. Bèk enteuk meunoe ku ka lheueh tameuzina ngon gob, hanjeuet ulang lom meunoe ka beulagèe that. Iji meusti meunoe ceurita. Na ureueng tatumbok gob, bum, tatumbok gob. Nyan payah watèe tatobat, tajak bak ureueng nyan, neupeumeu'ah ku beuh. Na pernah kusoh droeneuh, keunan na teuingat bak 17 Ramadhan nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong si kamèng. Memang malam nyan, ho, pokok jih itam, itam tu. Hana disapeue lé. Neupeumeu'ah. Ya, meusti geukheun nyan peumeu'ah. Ka neupeumeu'ah, ka peumeu'ah. Ya, tapi meusti geukheun lé gobnyan, kupeumeu'ah, tapi lôn beukusoh kah beurot lam beulangong cit lagèe nyan. Payah até tu. Payah até. Bukan soh tu kiban nyang mangat. Maka iji ulang keulayi ku. Poh gob, theun poh. Ya, meunan. Cut gob, jok pulang. Meuzina, hanjeuet ulang. Ya, inan sagai. Bèk jak peugah meunoe, ho, nu, ya, bapak, ya. Uroe jih sinyak droeneuh. Na pernah lôn bai lôn watèe nyoe uroe raya keu lhèe. Lôn ba keunan pasi nyan, empat Pantai Pelangi. Keunan ipeugah-peugah peta Pantai Pelangi. Keu lôn eu watèe nyan ka deuh pelangi bak mata lôn. Ha, keu awaknyan ka abéh woe-woe lôn eu lam bak teukai nan na bui watèe nyan. Ibeudôh bui, iplueng, ipeugah lé bui nyan, ka troh bui laén ipak. Dah keu lôn tamong lôn watèe nyan, ka keu hom silap lôn watèe nyan, silap. Bi-bi silap lôn. Ka keu na pernah lôn meuzina ngon aneuk droeneuh. Teuma, nyang keu nyoe keu lôn keumeung tobat. Man, nyang keu lôn keumeung ulang sigoe teuk. Hanjeuet. Nyan cok parang tak nyoe lakèe ulang lagi. Ya. Artinya, nyan lagèe haba nyan payah lé. Payah. Yang menyangkut ngon manusia. Maka maaf memaafkan. Meunyoe lôn peugah cerita, panyang cerita, le that cerita-cerita yang menyangkut. Tapi karena ka tacawoe bunoe geutanyoe menyangkut ngon meuseujid, lôn peugah bunoe. Mudah-mudahan geutanyoe, malam nyoe meu'ah, meumeu'ah, ilôn pih lôn lakèe meu'ah bak droeneuh kadang na teulanjur bak lôn tuan peugah. Nyan talakèe-lakèe meu'ah, geutanyoe tameumeu'ah sesama ureueng Islam, leubeh-leubeh sesama ureueng Aceh teuh. Mudah-mudahan teukeudi abéh umu teuukeue geutanyoe beuglah ngon manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Bila gèt geutanyoe dua macam nyoe, insya Allah geutanyoe ka gèt bak Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi, oi, droeneuh neugadôh neueu até lôn, hana neueu até jeuem. Ha, kan? Karab siteungoh sa ka, hana peunoh hieng siteungoh sa. Droeneuh toe ban oke ho tau rot teubiet. Aku takot sang meuleupah lé ie paseueng naraya ie. Barô ie ka payah keubah moto ngon bot droe. Tengok buka langga, payah tawoe ngon bot biasa ada jeuet. Ka, sebagai penutup, insya Allah, nyoe walaupun meuhi keu gura-gura nyang gèt neucok, ya, mana. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat. Sebagai penutup, kadang malam nyoe malam teuha pintoe langét, doa geutanyoe geutueng lé Allah. Neubeuet jaroe mandum tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na cit lam kawan aliran laén nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا، سلمنا وأهل بيتنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة ببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين، وببركة كعبة بيت الله، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.